Jóni, þetta þið byrjuðu vel en svo fjaraði svolítið undan þessu hjá ykkur. Það eins og gengur að gerist í körfubolta og sérstaklega í svona háspennuleik og getur þetta oft verið skorað svolítið á víxl og við byrjum að skora svo skoruðu þær og síðan var þetta járn eftir það. Þetta sárara tap en annað tap, að tapa þér í Njarðvík? Þetta alltaf gaman að vinna, það skiptir einhver máli hvaða leikur þetta stór leikur fyrir bæjarfélagi okkar en ég græt mig ekki til svefni kvöld, það bara þannig og sem það eftir þennan leikur einhvern annan. Hvað klikkar hana í þriða leikhluta? Ég er ekki að tala við sem sigur þessa leik í vissu svari. Það alls konar hluti sem klikka fyrir kannski að fyrsta. Við hittum við bara skelfilega illa fyrir út á þryggjastalínuna og við erum átrítbóndaðar með 20 fráköst og ég man ekki eftir að hafa önnur körfuboltaleik þar sem að hettliði tók 20 fráköst meira en ég og ég skaut 14% þryggjastæða. Þannig að jú, það sé ekki líka ekki munnum. Takk fyrir þetta, Jóni, og gangi vel.